Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus sadhâjâ pengurus MWCNU, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Ainul Yakin Bashir selaku Rais Syuriah, Ketua Tanfidz Kiai Widadi Rahim, sè mètorot khabar beliau tidak bisa hadir karena beliau è dâlem kabâdâ'ân songkan. Sè molja Kiai Abdurrahim Marsyam, Kiai Abdul Razak Thalib, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ pengurus ranting NU, bagus dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, sè malem samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pangajiân dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul, sekaligus acara Hari Santri. Malar moghâ rajâ'â barokana. Sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong anggota dewan, kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ nahdhiyin, nahdhiyat, tor sadhâjâ ca-kanca dâri Banom sè hadir. Alhamdulillah, tanpa terasa, molodhân ampon meninggalkan kita bâk abit. Tapè semangat, spirit molod tidak pernah habis di tengah-tengah kita. Sanaosa ampon bulân Rasol akhèr, kaulâ ajunan ghi' pagghun amolod. Nèka bânnè Rasol, Jumadil Ula. Malem tangghâl 1 Jumadil Ula, Jumadil Ula mangkèn. Tapè ternyata kaulâ bân ajunan ka'dinto tettep amolod. Nèka ca'èpon dhân kaulâ, jhâ' sakènga bâdâ musyawarah luar biasa, nèka mangkèn molod luar biasa. Mon molodhân è bulân Molod, la biyasa. Tapè mon amolod è Jumadil Ula, luar biasa. Mon bâdâ orèng lebur asholat berjamaah, bagi orèng sè hajji bân umroh è Mekkah Madinah, ca'èpon dhân kaulâ, itu biasa. Karena ghânjhârânna rajâ, ongkossa larang, bânnya' tempat mustajab, masjid apa jhât masjid seppo bân penuh sejarah. Ghâruwa la biyasa. Kèng mon bâdâ orèng nangghâr lèma bâkto asholat berjamaah è masjid ka'dinto, sè ghânjhârânna ta' patè rajâ. Sè asal 100.000 è Mekkah pas dâpa' ka ka'anto karè 27, Pas ghi' lebur asolat berjamaah, ghuru berarti luar biasa. Mon bâdâ rèng lakè' lambâ', biasa. Kèng mon bâdâ rèng binè' lambâ', luar biasa. Karena pajhât rèng binè' ècèpta cerrè'. Kènto berarti luar biasa. Pon. Ternyata malem mangkèn bâdâ polè sè luar biasa. Sè palèng sengka ngajhi nèka lakè'an. Mon binè'an èsoro ngajhi, biasa. Karena nèka sambi maèlang stres. Bâdâ unsur healing, pon. È compo' ampon la kabbhi kalakowan, sompek, mangkat ka pangajiân, rekreasi. Mon lakè'an jhâ' rèng jhât la biyasa è lowar. Bânnè luar biasa, la biyasa è lowar. La bâdâ'ân è rung-bârung, parembhâghân la bânnya', paghi' lebur ngajhi. Enga' malem mangkèn, berarti luar biasa. Dhâddhi mangkèn nèka tompo'na kegiatan sè luar biasa. Pangarep ghânjhârânna malar moghâ luar biasa. Mon bâdâ pangajiân ta' ojhân, pas possa, luar biasa. Mangkèn ojhân terros dhâr-jendhâr molaè ghellâ'. Pas ghi' bânnya', nèka berarti luar biasa. Pokon mangkèn nèka ampon luar biasa. Dhâri luar biasana, tabu nè-kennengngè. La dâ' sè bângal entar ka kassa'. Apa-napa? Londo becca'. Oke, itu kan alhamdulillah menyelamatkan diri dari kopo. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Hari Santri bân-sabbhân taon sejak digagas oleh Presiden di masa Jokowi, kènto yang terjadi bagi kita di dunia pesantren dan Nahdlatul Ulama, sè bâdâ nèka euforia. Kita punya hari tersendiri, Hari Santri. Keren. Kan begitu, kan? Kèng mangkèn nèka parappa'na rajâ musibah. Hari Santri mangkèn bânnè euforia. Hari Santri parappa'na dhâddhi musibah. Karena mangkèn santri dan pesantren sedang dikritisi oleh orang yang tidak paham pesantren. Sehingga pernyataannya, narasinya, bânnè narasi kritik membangun, tapi narasi kebencian. Maka mangkèn para santrè, para kiyaè, bân orèng-orèng sè onèng ka pesantren, atèna mangkèn sedang tersakiti dan memang sengaja disakiti. Tapè kaulâ yakin, bâdâ duwâ' ayat èsandhingngaghi bân Allah è dâlem Al-Qur'an. Nèka ma' acora' cè' sèpa'na untuk taon mangkèn. Ponapa ka'dinto? Bi' kaulâ jhât nyambi kanto. Karena nèka ayat, sala huruf sèttong pas jhâu. Karena mon laènna bisa ghi' èma'fu. Tapè mon ayat sala huruf sèttong pas jhâu. Karena sakral. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu nèng dâlem Al-Qur'an. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Kènto ayat sè partama. Nèka terjadi mangkèn. Tapi ternyata ètambâi sareng Allah dengan ayat berikutnya. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Sadaqallahul azim. Mereka itu berkehendak akan memadamkan cahaya Allah dengan ungkapan dari mulut-mulut mereka, dengan narasi-narasi mereka, narasi kebencian mereka, dengan framing-framing jelek mereka. Nur Allah, cahaya Allah itu akan dipadamkan. Tapi Allah tidak tinggal diam. Wallahu mutimmu nurihi. Allah menyempurnakan nurnya Allah. Walau karihal kafirun. Walaupun benci orang-orang kafir itu, ta' senneng orèng-orèng kafir. Kemudian di ayat berikutnya ada harapan besar. "Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun." Dialah Allah yang mengutus nabinya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan membawa agama kebenaran untuk menampakkan kepada agama-agama yang dianggap agama semuanya itu. Sekalipun rèng musyrik ka'dinto ta' senneng. Artinya apa? Mangkèn ka'dinto pesantren perpa'en, èdhâr-jhendhâr, èca'-ngoca'è, kabbhi bâdâ. Tapè kaulâ yakin pertolongan Allah akan segera datang. Poko'en, nah, bâdâ poko'en nèka. Poko'en, kaulâ bân panjhennengngan è dâlem atè. Mon kèrana apa yang dikatakan mereka itu benar adanya, kita siap untuk berubah. Kita siap untuk berbenah diri. Poko'en, ya kan, manossa kan ta' pas bhendher malolo. Kan mungkin kènto ta' langkong nyo'on sapora. Jhâ' sakèng bâdâ orèng nompa' sepeda montor santa' ghâllu, èpadâbâleccar, pola mè' ollè laonan. Kan èngghi, kan? Pola mè' ollè laonan. Karena terus terang, kaulâ bân ajunan kènto odi' è alam dhunnya kan duwâ' pastè sè kaulâ. Ponapa? "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ilaina turja'un." Engko' rè ngojhi bâ'na kalabân ujian sè ta' nyaman bân kalabân ujian sè nyaman. Sènga', yâ, bân abâli ka engko' kabbhi. Rata-rata mon èberri' ujian sè ta' nyaman, rata-rata bangkit. Bangkit. Apa napa? Karena ka'dinto nganggep ta' nyaman pendekatan diri kepada Allah jhân santa'. Kadhi mangkèn kènto èberri' ujian sè ta' nyaman. Kènto pesantren-pesantren waspada, wiridan jhân èpatajem. Kan èngghi, kan? Sampè' sarang ka'dissa', sampè' memberikan fatwa, "Ini harus dibaca, ini harus dibaca, ini harus dibaca, ini harus dibaca." Waspada, siaga. Kita merapatkan barisan. Sè ri'-bâri' entar kotak-kotak mungkin. Afiliasi organisasi ini, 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 partai ini, partai ini, partai ini. Kompak mangkèn. Pesantren panèka. Nèka mon sè ta' nyaman, bangkit. Kèng mon bherri' ujian sè nyaman, panèka sè ta' patè sèpa'. Dhâng-kadhâng ta' sadar jhâ' ujian mon nyaman. Èangghep panèka adalah pemberian, pemberian, pemberian. Di budina, èpakabobulân panèka. Padâ bân pemain bârâ, Bu. Jhâ' la petinju, jhâ' la sepak bola. Ka'dinto ternyata pemain panèka teppa' pajhât la pemain luar biasa. Pas bân orèng, bân pemain sè kadhâng la ta' dianggap, "Ah, apa pagghun kala rowa." Pas nèng-onèng nèka waspada, di budina sè anu kènto pas kala. Sè ghâghâ kènto pas kala. Kenapa? Lalai, lengah. Maka ghulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka, nèka mon ca'èpon dhân ghulâ. Musibah, èngghi. Kita sakit hati, èngghi. Tapi dengan cara seperti ini, kèngèng sèltè' èstona. Gas. Kènto pas kabbhi wah bersatu. Sè ri'-bâri' ampon ta' bersatu, mangkèn nèka bersatu. Samoghâ terros kompak. Amin. Karena terus terang, Pak, Bu, Nabi Muhammad kènto andi' sèttong visi misi yang belum selesai ketika beliau wafat. Napa? Terro macampowa ommat èpatarètana kabbhi. Lambâ' nèka Nabi Muhammad andi' duwâ' tello'. Duwâ' sè langsung èberri' bân Allah, sèttong ta' èparèngè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nangghâr, bâdâ du'a ghi' ta' lem èberri', jhâ' nyam-ngaranyam. Ma' dhâddhi empèyan nèka Nabi Muhammad ta' langsung èparèngè. Èngghi? Empèyan polana mèmpè, ngemban bhâji' pas arèsan ta' ngennèng. Biyasana rata-rata mon ngoca' amèmpè ngemban bhâji' kan rejekkè kan nèko, wah. Pas ternyata arèsna ta' ngennèng, pas kabbhi bâdâ sè kacaca mè' ngaranyam. La mèmpèn sètan ongghu. Apa ko' èco-koco bân mèmpè? Maghi mèmpè la ngènthang ta' jujur satèya. Èngghi. Empon jhâ' ta' osa sapanèka. Ta' enga' kabhâr empèyan Nabi Muhammad lambâ'. Sè lambâ' pernah bâdâ isyarah. Amèmpè bi' Nabi ta' kalèp, ma'. Nyokor obu'na rèng kafir nalèkana bâdâ è Madinah. Pas sepakat, kala mon satèya. Sè pas berangkat ka Mekkah, ko, aumroh, ko. Wah, kala rèng kafir, ngèrèng berangkat, berangkat kabbhi, sahabat sepakat kabbhi. Dâpa' ka Mekkah ta' maso', abâli polè ka Madinah. Sè pas bâdâ Sulhul Hudaibiyah. Sè pas bâdâ ka'dinto kasepakatan antara orèng kafir bân orèng Islam. Ta' bisa maso', bhunten, padahal mimpin la jelas. Ngettok obun rèng kafir. Nèka ternyata para rabu ta' bisa maso'. Nèka la mimpin orèng mapan-mapan, dâ' sung mapanan polè. Paggun rèng Nangghâr mimpin. Polana 2 arè, 3 arè tidak terjadi. Mana pola mèya. Èngghi, jhâ' ru-kaburu, nang-tennang, ro. Èngghi. Dâ, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadir è tempat ka'dinto. Ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ongghuna pola mè' kembali ka nol polè berjuang. Dâri adâ' polè, sret, èpateppa' polè, pas ghu'-lagghu' sajân koko, sajân koko, sajân koko. Mènangka kèng maksodda Allah ka'dinto sobung laèn, ponapa? Ka'dinto alam malè ta' jân rosak ka budi. Duwâ ponapa Nabbhi Muhammad sè ta' ètarèma? Sè ètarèma, nomer sèttong, nyo'on ommaddhâ jhâ' pasèdhâ kalaparan kabbhi. Alhamdulillah, tekka hajhât. Nèka maghi bhunto'an ta' èdhâ'âr. Kè Nonong soro adhâ'âr, kè Bro ta' adhâ'âr. Èngghi. Berarti tekka hajhât. Nomer dua, nyo'ona ommat Nabbhi Muhammad jangan sampè' ècapo' musibah, tasellem matè kabbhi. Tekka hajhât. Kèng sèttong ènno, nyo'ona, jhâ' pon, ommat Nabbhi Muhammad kadhi ponapa sè ta' atokarna, sè ta' dâ'-bidâ'â, akor kabbhi. Lah nèka ta' tekka. Terros samangkèn nèka bâdâ rèng atokaran ghi' ta' lem ambu. Nah, Nabbhi Muhammad molaè ghi' bâdâ sowarghâna, ka'dinto, mon, mempersaudarakan nèka, mempersaudarakan nèka. Bâdâ lambâ' satarètanan sè ta' lem akor dâri bhuju' sèttong. Sèra? Aus Khazraj kassa'. Ka'dinto èpasèttong polè, èpasèttong polè. Kaum Muhajirin Ansor èpasèttong, èpasèttong, èpasèttong. Sèdhâ, Pak. Siapa yang akan melanjutkan ini? Ini harus kita yang melanjutkan. Karena iman ka'dimman saos pastè bâdâ perselisihan. Sè sossa ka'dinto tako' bâdâ tipikal manossa ta' nèng sabâ'. Èsabâ' è adâ' ngettè'. Èsabâ' è budi nyodhu. Lah, panèka ruwet, ta' nèng sabâ' man-ka'emman, bân. Maka dâri mangkèn torè bismillah. Terutama Nahdlatul Ulama sè dâri ranting, sè cè' NU-na ongghu. Sè cè' NU-na ongghu, ranting bân MWC. NU ongghu. Èngghi, mon la bâdâ pelantikan NU ranting bân MWC, ghâruwa jhâ' ngabhunga. Berarti mon la siap ongghâ ka panggung, saya bersumpah. Ghuru mon la bersumpah, sampèyan berarti kodhu siap berjuang luar dâlem, ghuru. Bânnè ollè bâjârân, makalowar, ghuru. Nèka NU ongghu. Mon è attas bâdâ masalah, sè bhisep sè è bâbâ. Bâdâ isu ponapa è attas, NU mon bâdâ isu ponapa, nganèka, nganèka, nganèka. Sè ètanya'aghi, tèng ranting. Bân MWC sè ètanya'aghi, "Dâ' remma NU sè," padahal è bâbâ ta' noro' apa. Ma' bisa, Kè? Iyâ, jhâ' soko, Kè. Sè nemmonè duri pertama sapa? Kan soko. Mon cèthak kan aman, cèthak. Kan dhiyâ sè èabâs pertama, obu' napa? Mon soko ta' èabâs sakalè, congngo' tarèng temmora'a. Kan bâdâ istilah perpecahan antar suku, ro. Sokona la bellâ. Ghuru perpecahan antar suku. Soko. Dhâddhi ranting MWC nè soko. Seleddhuk molaè ghellâ', soko. Mèlo kadâ'. Sadhâjâ lâlât, mèlo kadâ'. Mon cèthak rè, wo. Palèng paaman nèka. Helm. Èpamapan. Soko ta' èpamapan, yâ. Mon soko nèka mon èpentong kadâ', mon ta'. Nèka sè nyama cèthak. Salamet. Nèka jâ. Lha mon ètas-ettas, kan nèka sè ètas. Nèka mon bâdâ masalah, soko sè èsala'aghi. Wah, nèka tabentor, jhâ' rèng bi' soko ta' bâdâ iyâ, kowa. Lah nèka, wahai para soko, ajunan ka'dinto dâri MWC bân ranting, kodhu kowat, ajunan soko. Dhâddhi mon temmo asam urat, dhuli atamba. Kolesterol dhuli atamba. Anapa? Karna ajunan ka'dinto sè tong-tapenthong è bâbâ. Mon bâdâ napa, ta' langkong nyo'on sapora. Program ponapa dâri attas panèka sè sapanèka. Tolang bujudhor bâbâ panèka. Yâ tas, yâ menikmati aghâbây program. Arèya kan nèka sè nyoro nèka, otak nèka, penggerak. Kan nèka sè nyoro, nèka sè paghuli, kan èsoro nèka nè. Saraf motorik kan bâdâ kanto kabbhi. Aghuli, kan bâdâ nèka. Dhâddhi, sampèyan pasabbhâr. Yâ, kèng ghânjhârna luar biasa, jhâ' la ta' mèlo apa. Tennang, sowarghâ, kè. Mana? Sowarghâ. Mangkana ghuru ngajhi nèka luar biasa. Mata anyama khairukum, jhâ' dâ' bâjârna. Dan ghuru ngajhi nè khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sampè' ghuru ngajhi nèka bâdâ du'a khusus dâri Kanjeng Nabi waktu hajji wada. Allahummaghfir lil muallimin. Bâdâ sè nèka'na. Wa atil a'marahum. Wa barik lahum fi kasbihim wa ma'ashihim. Nèka du'a Nabi nèka. Ma' ta' du'a khusus jâ' rèya ghuru ngajhi sampè' mangkèn, jhâ' ta' patè jhâ-pèjhâ orèng. Jhâ' mon khatmil Qur'an sè salameddhi, sè hatam. Ghenna' bân ran-jhârân. Ghenna' bân bân-rambên. Ghuru ngajhina, dâ' apana? Padâ ghi bân kantun. Sakalangkong. Tèghâl kor la sadar. Èngghi, kan? Jhârânna sakèyan èbu juta. Drambèn sakèyan juta. Jhâ' sakèng sè morok rowa, nèng jhârân rowa. Bâgi ka sè morok. Oh, kobâsa. Kobâsa jhâ' anu, jhâ' pas tadâ' ghun èonjhâng ma' kaèn. Dhâggi' salamet dhâggi' ya, atorna lèngghi kok. Ghun condhongan. Sala condhonganna bhâi bhuto dâri daun rowa biyasa. Sanè bukka' pas 5.000. Èberri'na zakat fitrah, èbahas bi' ca-kanca è Bahtsul Masail. Bagaimana hukumnya memberikan zakat fitrah kepada guru ngaji? Lejân ta' mèlo. Cocok, cocok. Tèghâl ta' ponapa. Èangghep nyinggung, pola mè' perasaan. Mon perasaan, pola mè' aobâ. Mon aobâ. Rè-marèn san la molè, rabu ya Ki Muslim. Rabu, apa pangajhiân? Tao ghun gung-singgungan nèko. Ya, padâ aobâna, Pak, èangghep gung-singgungan. Èngghi. Nah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka rata-rata pengurus ranting nèka ghuru langghârân, Kak. Èngghi. Mon nèng compo' ghuru langghârân pengurus ranting nèka. Ya bâdâ ustad, bâdâ sè dhâ-ngodâna sanèka ghuru langghârân. Ghuru po-seppo la sepedaan, sepeda motor, ghuru sè abu'-kalebbu' ta' ètemmo karon. Lu'-ghulu'. Jhâ' lu'-ghulu' panèka daerana bânnè pas datar, bâdâ tas tabun bâtabun. Sanèka ghuru adâ' sepeda. Ngok. Èngghi, dana tadâ'. Allah, mabâdâ acara pas apa rè èghâbây dana? Ya pas almarhumin gitu ya. 10 almarhum 1.000 dhiyâ ghun. Nèka pas mangkèn nèka sè bâdâ nga' nèka. Duh, ghulâ kadhâng ngennes bilâ ngèdhing nga' panèka. Torè dâ' budi, torè duwâ'âghin, dârsoghi. Dârsoghi, la dinah duwâ ghâllu. Mo-temmo ghu'-lagghu'. Dhâddhi NU nè dârsoghi bâbâ panèka. Tèngghi, kan? Amin. Amin. Engko' mangkèn nèka kan sedang berbenah dalam ekonomi. Ngghi, ngghi, nonong nèka rèng bâk saktè nèka. Ghu'-lagghu' nèka bakalan dhi' program ngèrèng ra, ngèrèng ra. Bestina ghulâ nèka. Anu, adâ' dheng-andheng bân ghulâ. Ghulâ onèng apolong 16 arè Mekka. Ghun tangèn-tangèn neng Mekka. Kan tangèn ko'-roko'an. Nah, alhamdulillah, èngghi. Dhâddhi, ka'dinto ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan. Kodhu andi' cita-cita tinggi, gitu. Kodhu andi' cita-cita tinggi. Dan tidak ada yang mustahil mon Allah kadhung aberri'na. Thank you. Kadhung aberri'na. Insyaallah, insyaallah. Nah, bâdâ penggerak sè hebat nèka. Ghulâ mator kadâ', mewakili pengurus NU mulai dâri MWC bân ranting. Mator sakalangkong muslimat NU. Karna muslimat nèka sè mè-maremmè. Mon adâ' muslimat, acara ta' sukses. Apa? Sè kompak muslimat. Akep-pikep. Tèngghi, Bu. Nyonjhâng pikepan-pikepan tèngghi. Aro. Agam seragam, ghulâ cocok mbiyan agam seragam. Pikep lè ta' toporok. Polana mon la seppo binè'an ta' tao ka plat nomer, jâ. Ora la bâdâ pikep èongghâi. Mon jâ' muslimat nangghâr, tenoro ghâghâpor, iyâ jhâu. Mangkana mbiyan mon nyambila cè' seppona embu'en tegghu'. Sè seppo jâ' kal-cengkal. Sambi abâ dâ' nèka kancan, la panondhu' malolo. Sakalangkong, mbiyan aktif nèng NU. Alhamdulillah. Dâri aktif mon muslimat, andi' seragam tello' kadhâng. Muslimatan, èangghuy kalambhina muslimatan. Fatayat, noro' makè la towa ghâllu. Apa bâdâ fatayat cè' seppon? Iyâ, bâsaghi bi' ghuru, Bu. Arèya fatayat, apa dâ' remma rè can ghuru. La seppo, la dini. Adâ' san ya lal waton, bah, laonan ya lal waton. Bhuju' lèng la seppo. Tapè sampèyan ghi' pagghun nèng kantor. Oh, alhamdulillah. Kalangkong, Ibu, ghi? Èngghi, mon tadâ' empèyan ta' rammè. Jhât empèyan jhât èpangkat mè-marammè ro, jhât. Sip, mon empèyan, alhamdulillah. Mon bâdâ pèlèyan apa bhâi sè ser-ser kadâ' rèya. Ya, mon nèka negghu' ghânèka, mon nè tegghu' nèka, rata-rata mennang. Sapa labân rèya, mayu? Ghulâ terro taowa ghulâ. Ghulâ mon bâdâ wali santri sè komplain, "Mbah, Bu', Embu', pagghun kala makè pan." Makè la taro'na sapè limusin. Nèka ghellâ' can robbu, can. Ghellâ' nèka robbu. Anapa ma' robbu? Pang-pangnga can ta' kowat. Sèra pang-pang? Kan imadul bilad. Pang-pang nèka. Empèyan sè napa? Nèka empèyan. Ong-naong nèka. Sabârâmpa ong-naong, mon pang-pangnga ta' kowat. Koma èkoca' pang-pang, karna rata-rata ghulâ bân sampèyan, wahai rèng lakè', rata-rata kapotosanna bânnya' dipengaruhi pang-pang nèka. Cocok? Cocok. Waduh, cocok kok. Kaulâ ri-bâri' tapangghi bân sala sèttong tokoh masyarakat, bhâkalan orèng. Nèka orèng, masyaallah, panèka. Èkalolo'èn trè-santrè bân pejabat rowa. Dhâddhi mon dhâbuna ghânèka AA jenengnga. Adhâbu jenengnga. Mon lakèna orèng soleh, Kè Musleh, angghep la kèyaè bân pasèra-pasèra, rajina pastè kerras. Neng-neng ghulâ, ma' ongghuwân can ghulâ. Kan orèng pas ngoca', "Kè Musleh singa podium," èkowa. Iyâ, nèng è podium sè singa. Molè kocèng, yâ. Tapè mon bhâjingan nèko dhâbuna kèyaè ghânèka, mon bhâjingan nèko rata-rata tako' ka lakèna. Kèng mon orèng-orèng bhâghus, rata-rata sè lakè' tako'è. Yâ, mon polana nèka bânnè dhâbuna kèyaè nèka. Bânnè kèyaè mangkènan, kèyaè lambâ', sè allamah. Pasèra? Abu Hamid. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, ghu. Dhâremma dhâbuna, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Usia, wala, wala, ya. Sabbhâr è ca'-koca'è binè'an, binèna maksudda, "mimma yumtahanu bihil auliya," adalah sesuatu ujian yang ditimpakan kepada para wali-walina Allah. Dhâddhi, empèyan mon binè cè' kerrassa, para wali empèyan. Dhâddhi nèka sebagai alat penguji rèng wali nèka. Ghulâ onèng ngatammaghi Tanbihul Mughtarrin, karya Syekh Abdul Wahhab Sya'rani. Kètab bâk tebbel. È kètab nèka cèrèng cè', maaf, maaf, maaf. Jhâ' nyala'aghi ghulâ, congo' kètabbhâ. Rata-rata rajina para nabbhi nèka ta' langkong. Ta' langkong. Rata-rata ca'èpon beliau kerras. Bârâjina Nabbhi Muhammad, bâh, Sayyidatina Aisyah, mon bâdâ napa langsung teddhâs kalowar, yâ. Mè' la mèkkèrè sè sobung omor malolo ajunan. Sè bâdâna pèkkèr, bâdâ sè nèka. Sampè' bâdâ kalimat nga' nèka, "Qad abdalakallahu minha khaira." Èkowa. Ajunan la èghântè'è sè bhâghusân, jhâ' la pèkkèr malolo sè sobung omor èkowa. Polana Sayyidatina Khadijah èbut-sebbut malolo makè la sèdhâ. Kan Nabi itu ndak berpoligami ketika ada Sayyidatina Khadijah. Ketika wafat, baru kemudian menikah lagi dan berpoligami, punya rajina. Kènto' tamburuwân, langsung abâdhâbu. Das. Nah, ka'dinto para rabu, dalil ponapa ca'èpon beliau ka'dinto nèng Tanbihul Mughtarrin? Aponapa ma' sar-kasar, ma' ras-keras rata-rata rajina beliau-beliau itu? Karena para nabi adâ' rèng maso' naraka. Para nabi pastè maso' sowarghâ. Dhâddhi jhât ujina, jhât. Dhâddhi empèyan, pengurus NU, mon rajin ras-keras empèyan, empèyan rèng sowarghâ. Anapa ma' empèyan pastè maso' sowarghâ? Karena narakana lè' kapolong molaè ghi' nèng dhunnya. Semuanya. Kèng tapè bhunten, ma' èkoca' naraka. Empèyan mon kadhung ghighir, ini curhat ya. Empèyan mon kadhung ghighir, nèka makè ngajhâr ka lu-ghulu, ta' kèra konsentrasi. Torè mator ka Kè Razak. Mon ta' tonyelat, to ya. Musleh, mon bâ è compo' bârâmpan ta' tennang, pas ghighir ka Musleh. Èlang sè kabâlâ, ro, Kè. Engkana empèyan jhâ' mon lo ghighir, jhâ'. Mon parlo empèyan dhâddhi penguat akadhi Sayyidatina Khadijah, ro, pecerdas kadhi beliau. Dhâbuna Kè Maimun Zubair, è ka'emma bâdâ Sayyidatina Khadijah panèka sè pas onèng ka aurat, ayat aurat ghi' ta' kalowar. Torè. Nalèka Nabi Muhammad ollè wahyu pertama, kan èghellu' sareng Malaikat Jibril. Komigil, komigil toron. Salèmodhi kaulâ. Zammiluni, zammiluni. Daththiruni, daththiruni. Salèmodhi kaulâ. Komigil. Kan mon orèng nervous kan ngètèk kan. Ngètèk. Zammiluni, zammiluni. Dhâbuna Sayyidatina Khadijah, "Ponapa ajunan ma' sossa? Allah ta' kèra menghina ajunan. Ajunan orèng mapan-mapan. Ajunan lebur silaturrahim. Ajunan tokang bela kebenaran. Bhunten ka'dinto kèng tandhâ kanabiyan. Ka'dissa' malaèkat." Yâ ma' tao jâ malaèkat mara. Ma' coba maghâghâ' Sayyidatina Khadijah. Malaèkat ka'dissa' ko. Bhunten tako' bânnè ko. Malaèkat ko. Ngèrèng, abdhina noro' mangkèn. Ka Ghari Hira ka'dinto noro' abdhina. Ngèrèng nyèwon. Ka'dinto. Sella ngèrèng dâpa' ka attas, rabu polè sè nyama malaèkat. Malaèkat Jibril. Èbukka' ca'èpon sakonè', èsèngkap sakonè' aurat. Aurat ro. Aurat rèng binè' ro. Èsèngkap sakonè'. Tarè' bâ èlang. Srap. San bâ adhâbu ca'èpon Sayyidatina Khadijah. Ka'issa', malaèkat ka'issa', ma' èpangghi. Ka'dissa' abdhina mokka' aurat sakonè', ampon ondur, berarti ka'dissa' malaèkat. È dimma sè tao ka aurat, jâ' ayat aurat ghi' ta' toron. Ayat bhâjâng ghi' ta' toron, ma' dhâddhi ayat aurat, ma' pas tao ka aurat. Mon ta' kèng das-cerdas Sayyidatina Khadijah. Satu. Yang kedua, lambâ' penunggu, nèka kan molotan, molotan nèka. Lambâ' nalèkana beliau ka'dinto tè'-dântè'an, tang lakè rè nabbhi ongghu apa bânnè, yâ? Karna tandhâ-tandhâ sabellumma ètèn-tètènè. Sè pas kasokan, kan. Tang lakè rè nabbhi ongghu panja' ma' cè' abit, dâ. Ma' cè' abit, dâ. Kan beliau kan nalèkana araji, araji omor sanapa? 25, kan? 25 ka 40 berapa tahun? 15. Berarti menunggunya ka'dinto 15 tahun. Nèng-onèng Rasulullah ka'dinto ca'èpon bâdâ è Misfalah. Sayyidatina Khadijah bâdâ nèng Ma'la. Ma'la nè tempat tèngghi, Misfalah tempat rendah. Maka mon nèng Mekkah, aèng pabuwângan ka'issa' èpaburu ka Misfalah. Jhurâng Misfalah. Dhâddhi mon ojhân ka'issa' èpaburu ka Misfalah. Èbâbâ ka sè bâdâ terowongan. Èpaburu ka'dissa'. Lah Nabi Muhammad bâdâ è Misfalah. Sayyidatina Khadijah bâdâ è Ma'la. Nèng-onèng ka'dinto, ma'. Dâri kajauhan, lapat-lapat ghi' tadâ' bângonan lambâ'. Lapat-lapat pas Nabi Muhammad ka'dinto alomampa. Alomampa ka'dinto. Ta' langkong, ta' langkong. Ka'dinto pas atolè ka attas, adhânga' sapanèka, Sayyidatina Khadijah. Pas bâdâ ondhem teppa' nèng è attassa Nabi Muhammad. Wal ghamama qad adhallat. Tudhilluhul ghamama. Dhâddhi, di attas nèka ka'dinto bâdâ ondhem. Noro' sapanèka, sret, noro'. Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Nabbhi tang lakè." Apa napa? Sala sèttong tandhâ orèng paraddhu ka Allah ka'dinto adalah alam bersahabat bân orèng bânnè. Dhâddhi, ondhemma, ghuru, di atas. Tapè mon empèyan terro onènga, jhâ' wali ta' wali, ondhemma pas di atas, ghi. Mon ondhem kabbhi, ghuru, ojhân, nah. Onènga ghellâ', ghuru, dhâggi', Pak. Pengurus NU ranting reli wali, Pak. Arapa? Ondhem. Wal ghamama qad adhallat, aro ojhân rowa. Èko jhâ' wal ghamama qad adhallat, rè noro' kè, dâ' iyâ, rè. Ngartè, ghi? Jadi memang alam bersahabat. Mangkana, talangkong nyo'on sapora. Mon bâdâ kalimat, bâdâ tello' kalompo' manossa sè èdu'aaghin malem, sèyang, sè èdu'aaghin arè, sè èdu'aaghin bhumè, sè èdu'aaghin langngè', sè èdu'aaghin angèn. Ka'dinto para rabu bâdâ tello'. Sèra, sèttong orèng morok, duwâ' orèng ngajhi, tello' orèng lambâ'. Jhâ' labân nèka rèng katello' nèka, no laèn. No laèn. Anapa? Alam bersahabat. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca', "Anapa mangkèn nèka bhumè nèka ma' ta' lem rosak?" Karna ghi' bâdâ orèng-orèng sè paraddhu ka Allah sè lèbât. Karna mon orèng paraddhu ka Allah nèka atèna ghi' terros sambhungnga terros ka Allah bân ka Nabbhi Muhammad. Maka sè bâdâ nèka bhumè ghi' neng-enneng. Ghi' neng-enneng, ghi', terkendali. Kan mon orèng paraddhu ka Allah nèka, mènabi sobung omor kan, langngè' bân bhumè nangès. Sèngghâ nèng dâlem Al-Qur'an dalilla, nalèkana Fir'aun bân dhâdhângkot-dhâdhângkotnya Fir'aun matè, langngè' bân bhumè ta' nangès. "Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu." "Fama bakat," ta' nangès, "alaihim," atas mereka, "as-sama'," langit, "wal ardu," dan bumi. Nèng tafsir Ibnu Katsir èsebbhuttaghi, mon orèng saleh ka'dinto, ka'dinto jâèpon mon sobung omor, 40 sampè', 40 arè sè nangès. Ètandhâi ojhân bisa, ta' ètandhâi ojhân bisa. Anapa? Karna bân-sabbhân kabulâna Allah è langngè' nèka andi' duwâ' pintu. Sèttong, pintu rejhekkè, duwâ', pintu laporan amal. Dhâddhi ajunan kènè' andi' duwâ' lobâng èta. Rejhekkè, rejhekkè kan, "Walakin yunazzilu biqadari ma yasha." Rejhekkè ka'dinto èpatoron menorot bâddhâna. Bâdâ okoranna, bânnè bân-saromban, mangkana sampèyan ta' ollè èrèyan ka orèng. Karna la bâdâ bâddhâ bi'-dhibi' sèbâng. Paham, ghi? Sampèyan ghun nyo'-nyo'e. Jân èrè, jân èrè, jân nyo'-nyo' sampèyan. La dinah la kèng la bâjâna ghuru, la bâgi'na ghuru ana. Dhâddhi, nèka di atas. Sret. Sret. "Walakin yunazzilu biqadri ma yasha." Ma' ta' apa-apa, jeddhâr sakalè, Ki Musleh. Buwâttek sakalè. "Walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi, walakin yunazzilu biqadri ma yasha." Jhâ' sakèng Allah nè malancar kabbhi ka kabulâna Allah, rejhekkè bur-tabur kabbhi, pasti mereka itu akan melampaui batas, sombong, Pak. Tapi Allah itu menurunkan rizki menurut kadar yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labâng sèttongnga jâèpon è langngè' ka'dinto, labâng laporan amal. Enga' mangkèn, laporanna. È bhumè, tempat sujud. Tempat sujud. La, san la sobung omor nè, è attas è langngè' pas ngoca', "Dhu, la tadâ' mal-amal sè bhâghus sè èlaporraghi." Nangès. Sè bhumè, "Dhu, la korang ko' la sè ètalpè'na dâi sè asujud." Begitu katanya. Ya, mon dâ' laporan sakalè amal è attas, è bâbâ ta' èsujudi sakalè. Ta' nangès sakalè. Mala can bhumè, dhuli maso', dhuli maso', dhuli maso'. Dhuli, dhuli, dhuli. Can ola', pamaso', pamaso', ngèng terro abhuka'a. Anèka, nah, sekali lagi, motivasi saya dâ' ka ajunan, ngèrèng pakowat. Ajunan sadhâjâ berjuang nèng NU ka'dinto, ghellânon, ghellânon, ghellânon. Ajunan kèng terro masambhung server bân frekuensi. Kaangghuy pasèra? Dâ' ka muassis-muassis Nahdlatul Ulama. Dhâddhi ajunan kènto kèng terro masèttonga server, terro masèttonga frekuensi. Ghu'-lagghu' pas noro' rombongan. Sè dhâbuna Kè Kholil As'ad ka'issa, kèng terro ngamponga paraddhuna èkowa. Iyâ, mon ngambuwâghi amal bâ'-abâ'ân jhâ' mangkèn, malarat, yâ. Malarat, yâ, jhâu. Can rèng Probolinggo, ghuru. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu, kan èkowa. Jhâu, jhâu. Nyaman ghâllu mangkèn nèka, pon. Berjuang, berjuang makè apidato ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', nompa' motor nyaman, pon, mapan. Lambâ' jhârân, yâ. Paghi' èontallaghi bân jhârân nèka. Bâdâ sè ambâ'-bâ'â, jâ' nè kèyaè ghân kaènton. Kèng pagghun berangkat. Sanè parèksanè, ma' pagghun berangkat ajunan jâ' la bâ'â èko. Nèser dissa' la kadhung nyambelli ajâm, sapa sè ngakan? Bâdâ sè nèka. Kadhung ètè'-dântè' orèng. Mon mangkèn, molè. Nèka mon lambâ'. Jhâu, kè? Jhâu. Dhâddhi abâ' dhika lemmon, jâ' dungnga paraddhu. Kèng torè ngampong paraddhuna saos. Dhâddhi bâ'-abâ'ân ngampong paraddhun. Ngampong paraddhun ka pasèra? Sè bâ'-lambâ'. Malè ta' dhâddhi rèng calaka'. Sèra rèng calaka' nèka? Abu Yazid Muhammad adhâbu, rèng calaka' nèka, "Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi." Rèng calaka' nèka orèng sè kalowar dâri manhaj sè seppo-seppo. Alhamdulillah, ajunan ghi' bâdâ nèng è manhajja kèyaè-kèyaè seppo, manhajja bângaseppo-bângaseppo kalabân ajunan. Insyaallah ajunan ta' calaka'. Salamet, salamet. Insyaallah salamet. Dan itu ngèrèng mangkèn nèka sè palèng penting napa? Regenerasi. Karena mangkèn nèka bânnya' orèng panèka ta' matoron ka na' potona. Na' poto mangkèn nèka ècapo' panyakèt, terro nyaman kèng ta' terro alakowa. Terro soghi kèng ta' terro alakowa. Dhâddhi maka dâri ka'dinto, ghulâ bân sampèyan mangkèn patoron nèka nilai-nilai ruhul jihad seperti ka'dinto. Patoron, malar moghâ bisa ètèro bân na' poto. Ghi? Amin. Lè bârâmpa la, Br? Ta' ètemmo, Br? Hah? 42. Cepet, yâ. Ngara polana ta' ojhâng. Ghenna' sajjhâm, ghi, sè kèng nèser ka sè ngonjhâng. Èngghi. Apa korang 58? Enjâ' bâ'ân, Bok. Jârèya ngolè 42 ghi' korang 58. Èpanongko'a bârâmpa jhâm. Jhâ' mon rèng, la, mon rèng binè'. Arè ampong losot ta' ètemmo orèng rè, Pak. Tenang, apa can pemain, penonton jâ' ro'-noro'. Yâ, makè dâ' iyâ jhâ' ètanya'aghi polè apa sè èterrangngaghi, la kaloppaè la ghellâ'. Èkèra ludruk apa koyu. Dhâddhi pengkaderan mangkèn. Kèra-kèra, sih, kèra-kèra. Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn di hari santri bân molotan panèka, napa yang harus dilakukan ke depan, kan? Pertama, nèka kaulâ minta tolong. Pertama, silah peddhâng sè èwarissaghi bân ulama molaè lambâ', torè tajhemmè mangkèn. Cora' la mosèma perrang. Bânnè perrang acarok, kè. Jhâ' thèng-ènthèng. Ulama nèka adina ka kaulâ bân sampèyan ca'-bâca'an, bâdâ istighasah. Kan èngghi, kan? Bâdâ sib-hisib, ro. Ayo bâca, kè. Jhâ' la malolo nyarè bâca'an lancar rejekkè malolo. Èntè ghâllu. Ini. Bal-balan ghuru mon nyerrang malolo. Aro kabobholan biyasana. Pertahanan mangkèn nèka, pon. Torè pertahanan nèka bâca. Sènga' mon lambâ' ghuru sabhârâng kèyaè nèka. Mangkèn tenang-tenang. Jhâ' rata-rata mon acabis ka kèyaè mangkèn. Bânnè masalah akhèrat mangkèn. Jhât urusan rowa la. Ponapa, Ma'? Duh, ngèrèm bhâko ètangkep, kè. Ngèrèm roko' ètangkep kaulâ. Kennèng cukai. Sèttongnga. Sè sèttongnga laèn polè. Napa èngghi? Ana' bhâkalan burung, kè. Anu bab dhunnya ka, Saudara. Sè pas urusan. Kadhi ponapa èngghi, na' poto terro dhâddhi rèng soleh? Adâ'. Adâ'. È Toampar nèka bâdâ tokang jâzâ. Nèka sapopo sareng Nyi Sa, Nyi Makkiyah, Ki Fawaid, Sokarajâ, ghuru. Sapopo, kan? Asli sapopo. Asmana Ki Mukhlas, Ki Mukhlas Jazuli. Ki Mukhlas Jazuli ka'dinto adhâbu sapanèka. Mangkèn tadâ' rèng ajâzâ ngaè rajâ, mon, ghi. Biyasana tamoy nèka. Nganyarna ajhâsa'an, ngaè rajâ, kajuwân rajâ, adâ' mangkèn. Ponapa ghi' mola? Dâ' polè, pon. Sè abhânta toko, ta' patè larè. Lha, pèssè malolo, kè, kowa. Nèka kabbhi nèka rata-rata mangkèn. Lha, nèka ternyata padâ bân orèng maèn bal-balan, nyerrang malolo, è budi ta' patè pèkkèr. Jhâ' terros ka penjaga gawang, akadâ'. Gawang è dinna' è budi. Ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan. Patajhem polè bâcaan-bâcaan karowa. Maca napa, Kè Musleh? Jhâ' napa bhâi sè pon empèyan yakin karowa. Jhâ' adhânte' corona. Biyasana bâdâ corona, apa kabbhi sè bâca'a? Dâlla ta' nemmo sè bâca'a, pas èghâbây status è WA. San coronana èlang, èlang bân bi-tasbina. Ghu mon ghi' corona, ghâjâ' burda. È mosolla burda, masjid burda, è rong-lorong nyambi oncor burda. Bânnè ghun coronana sè ondur, lar-olar ondur kabbhi rèng. Abâ corona molè, la tadâ' burda, dâ' emma burda, la cè' burda. Sènga' mon neng pondhuk lambâ'. Mon neng pondhuk lambâ'. Ghulâ ghi' enga' lambâ'. Bâdâ istilah gerbat lambâ'. Mon neng Nurul Jadid, gerbat, gerakan batin. Dhâddhi, giliran gerbat, gerbat, gerbat. Pondhuk èlèng-lèngèn lambâ' anu burda, paghi' bâdâ adânna. Mangkèn nèka mangkèn, sir. Èngghi kan? Dâ' remma sè cerdas, dâ' remma nyerrang malolo. Pertahanan tadâ'. San pertahanan tadâ'. Sènga' mè' kabobholan. Padâna mangkèn nèka ta' langkong èstona. Ghulâ bân sampèyan tenang ghâllu, karena merasa yang terkuat dan terbanyak. Nèka kabobholan mangkèn. Coba empèyan essè'èn media ro, jhâ' la pas maèn TikTok malolo. Siaran langsung malolo, kono lè mawar ro. Iyâ, lè gift mawar. Èkèra kan kobhurân apa? Nyarè donat, nyarè apa? Coba empèyan, Guru, essè'èn, Guru. Essè'èn konten-konten memperkenalkan pesantren dan NU dengan tampilan yang bagus. Loh, SDM kita itu bagus, loh. Nak-kanak pesantren nèka. Bagus. Coba kelompok sebelah, ro, dâ' remma. Kelompok sebelah, Guru, makalowar hadis, èharkatè paghântheng. Pas sala èharkatè è bâbâ, Guru, Arab, Guru, diindonesiakan. Inna. Pas sanèka, ghi. Marè sanèka artèna. Marè sanèka penjabarannya. Sèttong hadis, Guru, bisa ngaot ka rèng 2000. Bagi mereka sè ta' toman maca. Kita, sok tao baca kitab, di-budina pas makalowar konten ngangghuy Arab sè dâ' harkatta, patè èartè'è. Sapa sè maca? Ayo. Sadar napa bhunten, sampèyan? Torè. Èngghi napa bhunten? Torè, sampèyan. Dhâng-kadhâng orèng NU ka'dinto saporana. Kan bâdâ Bahtsul Masail, kan? Bahtsul Masail, ya? Hasil keputusan Bahtsul Masail èsabâ' neng sosial media. Bagaimana hukumnya ini, kah? Ini adalah hukumnya ini, kah? Dalilnya apa? Ini kan dalil apa? Berbahasa Arab tadâ' harkat. Apa èkèra kan mondhuk kabbhi rèng Nangghâr, ya? Coba di kelompok sebelah, Guru. Open. Mereka itu menguasai media, loh. Sala dâjâ cengngengnga. Ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Sènga' mè' èkala' rèng laèn, dâ. SDM-SDM kita yang luar biasa. Sènga' mè' ènga' pemain-pemain olahragawan Indonesia ghâruwa. Potensinya luar biasa, karena neng Indonesia ta' patè èajhâbi, amaèn è lowar. San la maèn è lowar, Indonesia pas kala. Èpakala sèra, èpakala rèng Indonesia dhibi' sè amaèn è lowar. Bâdâ pemain voli dâri Jember, ta' èjhâbi-èjhâbi, apa amaèn neng lowar, Pak. Dhâddhi pemain internasional. Bâ songko'na sampèyan nèka sè poten. Kemma ya, ma' tadâ'. Bâdâ songko' Mekka, sè anyama songko' Bugis kèn. Ghânèka bânnè neng Arab, ghânèka sè aghâbây. Rèng Indonesia ghânèka. Kèng ta' èjhuwâl neng Indonesia, èjhuwâl neng Mekka. Mara. Dhâddhi rèng Indonesia mon terro mellèya sè asli, osa entar ka Mekka. Padahal èghâbây neng Indonesia. Enjân menteri keuangan mangkèn, Guru. Guru sè koboi, Guru. Dâ' remma, Nyan. Kita itu hebat, loh. Minyaknya dari Indonesia, dijual di Singapura, kita mau menjual, harus beli ke Singapura. Hebat kita itu. Hebat itu. Arapa? Mikir hasil malolo. SDM kita itu luar biasa loh. Rèng Indonesia nè bâdâ ahli nuklir, Pak. Kèng nèng Indonesia ta' èangghuy. Alako kalowar. Pasèra? Ana'na Dono. Dono Warkop, Pak. Ghuru ahli nuklir kassa'. Kèng alako nèng lowar karena ta' èarghâi. Sènga' lho. SDM orang NU itu banyak. Sènga' èkala' rèng lowar. Ah, nangès dhâggi'ân. Mangkana nèka na'-kana' dhât-ngodâdhân nèka. Nèka ter-pènter lho. Mon kèngèng palakowa. Ter-pènter lho. Aghâbây tampilan-tampilan. Torè ghânèka. Boh, mungkin ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' langkong nyo'on sapora. Calon Musleh tako' sala. Ta' langkong ghi' nyo'on. Embiyan masa' ta' sadar èngghi bâdâ MWC NU nèng è Sumenep. Pas kellas samangkèn, ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong. Menasional ghâllu ra. Jadi, BMTNU. Ghâpora ghâllu. Kan MWC kan. Kan berarti SDM-nya luar biasa ongghun. Kan èngghi kan. È Ghâpora. Kan BMTNU kan dâri Ghâpora, dâri MWC NU Ghâpora kan, sa. Cabangnya di mana-mana. Jhâ' Jhâbâ Tèmor bâdâ BMTNU kan, sa. Ghâpora, MWC rowa. Kan berarti SDM-nya luar biasa. Dhâddhi jhâ' sakèng è kanto SDM nèka dikelola, dikelola. Apa bânnya'? Ghulâ polana bâdâ rèng madhâbu, ghi' no-anona Kè Nonong, kèng ghulâ ta' mator, mator marèn to-koto'a. Bâdâ sala sèttong santrè. Kèng la sèdhâ, ampon. Santrè. Pas berada di organisasi sebelah. Èparèksanè sareng kèyaè. "Bâh, situ ma' bâdâ è sini. Enjâ' rèng ghulâ nèng kassa' ta' èpadhâddhi napa ma' kèyaè, kowa." Èpadhâddhi sapanèka, enjâ', kowa. Jadi artinya apa? Mari bismillah ghulâ bân sampèyan ghâto. Dâri SDM, SDM mangkèn sè muncul-muncul. Nèka ghârâp pas padhâddhi tim. Mereka aperrang nèng media, kita juga harus siap aperrang nèng media. Jangan antipati ghulâ bân digital ka'dinto. Karena mangkèn orèng embiyan ngarang buku mangkèn. Napa bânnya'è karanganna buku? Ta' èbâca bân na'-kana' mangkèn. Mon karangan buku, mon sabâ' è ka'dinto, pagghun èbâca. Sanèka. Apa polè pas bâdâ bhâr-ghâmbhâr sè pan-mapan, sret, tampilan, enga' mereka itu yang baca. Pas kadhâng para rabu, mereka itu makalowar, bânnè ghun tampilan malolo, kennèng bân videona kadhâng. Masya Allah, luar biasa. Ongghuna sederhana, kèng ghulâ bân sampèyan sengka'an, gitu loh. Nèka langkah evaluasi buat ka ghulâ, jân ghulâ. Oh iya, iya, kita kalah di sini sebenarnya. Nah, sanèka mangkèn kabhubhulan pelengngen ghulâ bân sampèyan. Wah, kabhubhulan bânnè nèng ranting nasional, wah. Nah, ka'dinto para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Sajjhâm pon, yu, mau molè kolè, yu. Èngghi. Apaan la ta' dâpa', ma' malolo ta' dâpa' sampèyan. Èngghi. Ampon. 10.30 ampon. Dhâddhi, ghulâ matora. Dâ' budi, masalah ini anggap sudah bismillah, selesai lah ghâllu. Karena ada mereka yang ngurus sudah, di bidang hukum sudah ada yang ngurus. Mangkèn ngèrèng, pertahanan dikuatkan, napa sè dhâddhi lalampan dâri bângaseppo sè lambâ', bismillah. Bagian senjata-senjata. Ya, jhâ' nganu arè', ya, caro ka bân sèrem, ya. Arè' ca'-bâca'an torè bâca. Sè dhin-dhin pesantren lambâ' ghuru bâca, ghuru. Bagian hizib-hizib ghuru napa bâca. Jhâ' rèng ghuru mon hizib-hizib ghuru ta' nyerrang, ten. Kalimatta kan mental. Torè, bi' ghulâ èbèrri'na conto sèttong. Sia. Ya, bagian conto. Kalimatta kan nèka. Bâdâ nyamana Hizbut Tir. Nèng Hizbut Tir nèka kalimatta bâbâ, kalimatta kan mental. Allahumma man adani fa'adihi. Kan mental. Ya Allah, sèra saos sè ngamoso ghulâ, ta' langkong kamosowaghi. Sia. Kan mental. Sampèyan ma' mangoso. Kan mènè, ta' langkong paancor, kan bhunten. Wa man kadani fakidhu. Mon kèrana apa bânnya' akal-ngakal ka abdhina, ta' langkong pabâliyaghi ka abâ'na. "Wa man aradani bisu'in fakhudhu." Sè, sènga'. Sèra saos sè pas Majhubâ'â ka abdhina, maancora ka abdhina, ta' langkong pondhuttaghi orèng kènto. Coba nèka kalimatta, "Wa man arada," jhâ' berri' ni, rè kan. "Wa man aradani," pasèra orèng sè berkehendak kepadaku, "wa jam'iyyati," dan kepada organisasiku, Nahdlatul Ulama, "wa masyayikhihim," umpama, "fa'atihim." Faqidhum, umpama. Dhâddhi kan mental manèka. Mental. Dhâddhi apa yang membuat niat mereka jelek, pabâliyaghi. Kan ollè mon sapanèka. Bânnè kèng abâ' mamatè orèng. Bânnè kèng abâ' nokol orèng. Mabâli niat jhubâ'na orèng. Kan begitu, kan? Jhâ' rèng neng dâlem Al-Qur'an bâdâ ghi dalil ghi. Napa? "Wa makaru wa makarallah. Wa huwa khairul makirin." Mereka mau menipu, aghâbâyâ siasat jelek. Tapi tenang, Allah lebih canggih siasatnya. Ah, sanèka nè. Mon pas sala mal-amalan nèka, ma' sampèyan paghi' nyala'aghi Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Wali nga' napa sampèyan mon pas nyala'aghi Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili? Jhâ' nèka pangkatta cè' tèngghina panèka. Nah, nga' nèka. Nè, nyo'on ka Rois. Anu, iyâ, jhâ' cabis malolo, apa-apa. Bâk-rembâk toju' ghuru pasèpa' nèka. Apa-napa sè maos dhâggi' untuk anu, ka'dinto penting, ampon. Karena mon lambâ' ka'dinto, setiap bâdâ pertemuan neng NU, pasti ada bacaan-bacaan yang dibaca. Istighosah neng NU, kita kan bâdâ dhâggi', ya. Istighosah ka'dinto kan bâdâ. Bâdâ dârma, "Khudz haqqana," bâdâ sè sènèkan, ghuru. Ghuru, "Khudz haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin." Kan sènèka. "Ambillah hak kami dan haknya orang Islam dari orang yang mendolimi kami dan orang yang mendolimi orang Islam." Atau ada doa itu lagi, "Allahumma aslihna wal muslimin, wa aslih kulla man kana fi salahihi salahuna wa salahul muslimin." Pabhâghusaghi kaulâ bân orèng Islam, bân pabhâghusaghi orèng sè mon bhâghus menjadi kebaikan kami dan kebaikan orang Islam. "Wa ahlik kulla man kana fi halakihi salahuna wa salahul muslimin." Nèka du'ana Nabi Muhammad nèka. Paancorraghi. Paancorraghi. Orèng-orèng kalabân ancora menjadi kebaikan kami dan kebaikan orang Islam. Du'ana Nabi, rè, kan? Èngghi, ayo, mulai bâbâk anu mangkèn nèka. Bismillah. Jhâ' la malolo, ya Allah, pèssè, pèssè, pèssè. Jhâ' la ya malolo. Kebobolan nèka sampèyan. Èngghi? Èngghi, padâ sampèyan nyo'on lancar rejhekkè, soghi kèng ta' ambu sakamalingan. Ya pelengngen kèya, ghi. Soghi talèbât, kèng ta' ambu sakamalingan. La malem kamalingan. Dhâddhi, sampèyan nyo'on soghi, bagus. Nyo'on rejhekkè, bagus. Kèng jhâ' kaloppaè, nyo'on pertahanan. Ma'lè sampèyan salamet. Sajâpon Kè Kholil As'ad ghâruwa, dhu nyo'ona untuk umat Muhammad, èpasalamet dhunnya akhèrat. Dhu nyo'ona untuk umat Nabi Muhammad, èpabahagia dhunnya akhèrat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.